Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intaikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailinged itinagan a Rocco, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Gemma Frutas, Zena Fer Bravo, Erwin Cacho, Jane Delia, Divine kan Christian Osias, Kid din Milo Banyaga, Kid Ballesteros Milo, Ann Milo Obinya, lakay ko ani Jim Lawrence, anak ko Adayanyan, Fei, kastamot ni Julie Lorenzo Duca, Remy Malana kan Rodney Patay ti Taiwan from Madeline Milo. Shout out kada Nida Nieveras, Carolina Villanueva Manangan kan Marilu Subido. Kakabsat ko dita Kingdom of Saudi Arabia, da Maria Rosel Valdez, Rosalyn Ohas kan Ate Cheng, Christine Agnas dita Hong Kong kan Olinares family dita Pangasinan, from Dangs dita Book City, Kalinga, Laigo family tinagilian La Union from Ezekiel Laigo. Shout out kada Raquelicious, William Bolosan Sr., Imelda Velasquez, Jermeline Gayon kan Jasmine Rivera, Madriaga family ti Apari Cagayan from Vincent Madriaga. Good Vibes, Leticia Ancheta,
Carmelita Balneg ken Mary Jane Balauro. Gutierrez ken Ramay family dita Magsinggal, Ilocos Sur from Oliver Gutierrez. Likod, Carantes, Layugan ken Ayawan family dita Bagulin, La Union from Karen Carantes ti Singapore. Happy birthday iti kabsat ko ani Conchita Andrion dita Barcelona, Spain from Leonora Bautista. Anak ko ada Ayla May Joan, Gian Alea Faye, ken lakay ko ani Joselita Galapon dita Bugnay, Jardin, Nueva Vizcaya from Ana Delfin di Singapore. Shout out kada Homer Alamo, Jovita Carino Legaspi, Jermilyn Gayon, Jaymar Mercado ken Darwin Padre. Pamilyak dito'y Abulog, Cagayan, Isoda Simon Bravo, Mama Mitch, Papa J, Banang, Mami Zen ken Mami R ti Hong Kong from Mama Zena. Shout out kada Aidan, Christian Anaban, Melanie Rombawa, Love, Maricel Daligis ken Early Salay. Corpus ken Kasuga family di Rizal, Santiago City, Isabela, especially ni manang ko Rowelyn Corpus di Hong Kong from Roland Corpus di Saudi Arabia. Shout out kada Ange TV, Melvin Desyong Mayomes, Corpus ken Tolentino family, da Roland, Carmela, Lito, Rochelle, Rubilin, Ruel, Manang Sylvia, ken best friend ko ani Sally Polido ti Hong Kong from Rowelyn Corpus. Shout out kada Bingbing Garo ti Manila, Marivic Sarte ti Macau, LV Castro ti Dubai, Helen Sobia ti Hong Kong, ken Zenik iti Kuwait from Juliet Sugitan. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Rocco. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kuma, ta iti daytoy abaro atawan, kat ad-adupay ti maparagsakyo adumdumngag, babaan kadagiti kapadasan nga ingkay ikikan biag iti daytoy a YouTube channel. Daytoy a programa ti kanayon mi adengdenggan kanibaket ko, tunggal adda kami iti pwesto mi, kastamutan no adda kami iti balay mi. Adamat padas kumanang akayat ko ang maikan biag, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Kat sapay la kuma, tamapili met ang maidrama. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Bakit? Kasladyak pa lang mamating adan kabukbukudan ta negosyo. Oray siyak matroko. Kamaudyanan na, natungpal matlaangan tinabayagan nga inararapa apta. Kat syempre, masapul alala ingan ta, kan aggagat ta, tapno rumang ay tiimbangon ta negosyo. Pudno day tangayin bagam. Amumot aday ti taarapapu iti biyag. Ti sumaya ti panagbiag tayo, nang runa numaadaan tanton iti anak. Agpayso day talakay. Masapol nga agtinulong ta, tapno matungpal amin nga arapa aptang agpadpada. Ay, malagip ko lakit nga rod ini mangrugrugita pa ilang nga agarapaap. Kasla imposible mapasamak. Nga madto yan. Napasamakin bakit? Amin arigat kan sakripisyo ta, tapno makaibangon ta iti negosyo kat nagbungan. Gam, rugrugi pa ilang daytoy. Adu pa iti masapol nga aramidon ta, lakay. Pudno day tangayin bagaman. Isa manipod inton bigat, masapul a hands-on tay tinegosyo ta. Masapul a kanayin anapintas tila nga ti shop. Kan kang runaan na, nasaya ti pan nakilangan ta kadagiti customers. Kastamat tan syempre kadagiti supplier ta. Pudno ta ko nam, masapul a maala ta ti panagtalat dagiti suppliers ta. Tano awan da, awan mo ti pagmamaayan ti negosyo ta. Masapul a kanayin na presentable ta. Ken approachable kadagiti customers. Tapno makatulong da amang i-promote iti negosyo ta, bakit? Amok kan marikrik na amaala tati suporta dagiti customers ta. Babaan iti nasaya at apan nakilangan ta kadakwada. Anya ti amuta, amano inton sa marunong nga umayda. Ad-adon ton ti kadwada agagayem kan kapamilyada. Ay nasapay la kuma. Oray no anya ti mapasamak. Proud aklat ta kadataan.
Basta tinulong ta. Amok nga progreso ti imbangon ta ang negosyo. Talaga, Rocco. Ala nga, Rodan. Maturog tanta umadalo man ti rabii. Aginanatan, lakay. Ay na, Rocco. Nagpintas mo tanti Shapyo. Nakail-elegante ti itsura na. Agyaman kami, nanang. Ang madupay tinas ka na maaramid dito eh. Agpaiso ti ko na ni Rocco, nanang. Adupay ti maaramid dito eh. Naragsak kami. Tanatong palan ti arapaap mi amaadaan iti kabukbukudan a negosyo. Pudno day tananang. Maragsakan ak para kada kayo anak ko. Ipampanakkel kayo nga agasawa. Amok no kasano tirigat yo, sakbay anay bangon nyo da ito'y anegosyo yo. Nanang, karaman kayo kadagiti nagbalin nga inspirasyon mi. Kaya't agyaman kami unay gapo kadagiti pamagbagayo kada kami. Wan nanang, kanayon mi alaglagi pandagiti insuruyo kada kami. Dakkalabanag day tananang. Ang amdi yung matbaybay anti salon at yo Amang ano maliwayan yung matibagi yo, gapoy iti ayat yung agbalin anabaligi ti negosyo yo. Di kayag danag, nanang. Kanayon mi apalagi pantitunggal maysa. Punuti ko na ni Rocco, nanang. Basta aramidan mi ti amin, tapno agtali na ti kinapintas ti shop tayo. Ken rumang ay ti negosyo tayo. Naimbag nga oras yo. Naimbag nga oras yung ma'am. Anya ka diti maipaimi kada kayo. Naibaga kanyak ti gayem ko. Analaing kayo kano nga agrepair iti alahas ditoy. Pasukat ako mati designs na gito'y kadaanan nga alahas ko. Mabalin, ma'am. Basta ibagayo lang no anya a-design ti kayat yo. Tapno makita tayo, no masapol nga agnayon tayo ti gold wano umdason nga i-repair tayo lang ti alahas yo. No adama isuggest mo na pintas a design, kaya't ko kumamakita. Sige, ma'am. Ado ti mabalin niya pagpilya na design. Kanwan gayam, ada kanila ko yung a necklace a maibagay para iti debu nga atendaran di apok. Ada, ma'am. Ada designs mi dito a simple, ngam elegante. Maibagay itan yaman nga okasyon. Mabit lang, ma'am, dahi ti, ma'am. Makita yu ti design ken kalidad na. Napintas nga agpaiso. Sigurado ang magustuhan da ito'y di apok. Simple ngam elegante. Sige, gatangat da ito'y. Mado ka di balor na? 25,000 day ta, ma'am. Ngam kapot a opening mi iti day a shop, ikan kayo iti discount. Agpaiso? Ay na. Nagsayaatan ngay no kasta. Maala, tangay ada ita jo a discount. Gatang kunday ta. Nalpas kumatlangan ti impaarami di may sa customer ta. Isimsim palangan ni Mario di pan nakaikapat di bato na. Kumusta nga ti naglakwan taan? Ado tinalakwan ta itaro ko. Talaga nga ado pa'y laang tinaasam iti alahas ita panawen. Uray kun na dagiti daduma anarigatan ti biyag. Investment nga minta alahas bakit? Sana bumababa ti presyo na, no dikat ngumingi na ang ngumingi na. Iso nga rod na panunod ko ti agi-display iti ad-ado pa'y nga alahas iti eskaparate. Tapno ado ti pagpilyan dagiti gumatang. Mabalin met, tapno sana kanayin nga iruwar mo na dagdamag. Nga magandad ka lang ha.
Amang no adag interes ka dagiti lakot ang alahas no i-display amin di tayo skaparate. Sana bali, tadamat security guard iti entrance da iti pasdak nga ayanta. Sana kaslakana nga ada makastrak ang managdakdakas. Sa bagay matkit di Ang masapulat ta agannad bakit? Nasaysayaten ta agannad tapno awan ti Manor aparikot. Alahas tinapili mi nga ibangon ang negosyo manang Emmy. Gaputa nagtrabaho ak idi iti may sa apagaramidan ken pagtagilakwan iti alahas. Ket nakitak amayat ti taray ti kasta negosyo. Isu nga ingka gumaan mi iti asawa, tinangibangon iti kabukbukudan mi a pagtagilakwan ken pagaramidan iti alahas. Adamot kakadwa ka inalak kas trabahador ko. Isu asa anak amarigatan unay. Nimot-an nga asawak ti makaammo nga agi-dispose kadagiti alahas agat gatangan mi kadagiti suppliers mi. Makunak anasaya at titaray ti negosyo a pangrugyan mi iti asawak aging nga awan pay anak mi. Gaputa daytoy ti umuna nga addang para iti pannakatunoy mi kadagiti arapaap mi nga agasawa para iti binukal mi a pamilya. Good morning, sir. Anya ka diti maipaaymi kada kayo? In-recommender nagditoy ti amiga ti asawag. Damag ko na pintas kano ti designs dagiti alahas yun ditoy. Kan mayat ti aramid yung alahas. Iso kayat ko kumatiag paramid iti personalized necklace. Uwan, sir. Agar-aramid kami. Anya ka di design ti kayat yung ipaaramid? Di kayat ko kumakat, tay simple, elegante. Daya the initials ni Mrs. ko. Tay sagot ko kan kuha na para iti anibersaryo me. Mangipakita kami kadagiti samples ti design, sir. Tapno makapili kayo no anya ti kayat yo. Mabit lang, sir, ha? Adoy ti katalog a pagpilian nyo, sir. Napipintas nga agpaiso dagiti designs nga da dito'y katalog yo. Dito langan. Kayat ko may kan iti initials. Sige, sir. Kaano ka di akasapulan nyo? Tapno ang momi no kaano yung nga umayalaan. Kabaglan yung ata nga ilupas iti makalawas. Apag iso. Danto pa'y may sangal daw na bati sakbay ti anibersaryo mi. Okay, sir. Kabaglan mi nga ilupas iti ingkaddan yung aldaw. Kat masigurado mi ang magustuhan nyo ti pan nakaaramid ti irigalo yu iti asawa yu. Bakit? Makumikom kami kadagiti kakadwak nga agar-aramid iti alahas. Kastamot yung dagiti agri-prepare. Talaga nga ado ti awat tayo ita. Wan nga rod lakay. Kan adumat dagiti umayagatang. Talaga nga amudan to'y pwesto tayo. Dagiti daduma kat in-recommenda dagiti nagbalin matlaang a customers tayo. Wan nga rod. Day tati pamaniknek at talaga akayat dati aramid kan lako tayo.
Ada na panunot ko, An. Anya day taro ko. Panagkunak, masapol sa mangimuntar tayo iti CCTV dito pwesto. Narigaten. Sapay ag dinamag ni alahas ti negosyo tayo. Adamot security guard iti entrance, saan aya? Oray pay. Nasaysayatan tayo sigurado. Di tayo mo, nadakit di dagiti managdakdakas nga agpamara nga umay gumatang, unag pa-repair. Sa bagay, husto ka lakay. Nasa isaya aton tay doble anad, tapno awan to ti pagbabawyan tayo iti udi na. Awagak to ni Mang Tony. Tay sulangan ti mang-install kani sumutan ti makamaugumatang noon niya ti mayat a CCTV ang may kabil dito'y pwesto. Kumusta nga iti taray ti negosyo yo anak ko? Nasayat mo't nanang. Umad-adon dagiti customer mi. Dagiti dadduma, inrekomendar dagiti sigudan ang nagbali na customer mi. Ay iti nasaya at anak ko. Mangipanagnak da ita, akayat dati aramid, kang tagila ko yo. Iso nga irekomendar da kayo. Puno day tananang. Iso ang nagnayonak mo iti taok. Sabali ta ag-repair, sabali mo ta agaramid ka dagiti pasadyang alahas nga ipaaramid dagiti customer. Nian mo tanti makamong aglako ken agala ka dagiti agpaaramid. Amuyaw, iso anarang ay tinegosyo yo, gaputa agtintinulong kayo nga agasawa. Kan kang runaan na, managtulong kayo iti padayo a tao. Saan kayo anaimot, iso anapardas asumrek ti grasya kada kayo. Kat dakkala pagyamanan mi dayta iti Diyos nanang. Takanayon na kami atarabayan. Ken tartarabayan na ti imbangon mi a negosyo iti asawak. Nasingpet kayo ngamin nga agpadpada iti asawam. Ken nakita no kasano ti panang saludaryo kadagiti sumsumbrek iti pwestuyo. Iso ang maingganyo da nga agpatarimaan ken gumatang kadagiti tagilakuyaw. Tamakita da anasayaat ti panang saludaryo kadakwada. Nakitam ka di lalaki nga adda itayan ti ali ita si dagti pwesto tayo? Adda nga ron nakita ka lalaki itay di tayan ti ali. Saan mo ta simsimrek dito eh? Kasla pagduado-an ti garaw na. Sana normal. Sapay adda imot na abag kat pasaray kumita iti pwesto tayo. Amangan no ang pampanunot pa imot no gumatang iti alahas. Normal mo iti customer ti kasta saan ka di? Urayan taan o may toag damag. Sige. Basta agannat ka kanayon ha. Sapay masansan nga daki ti unag. No kastyang adutar aramidan mi kadagiti kakadwak. Narigatan. Awan ti rumbang apagdanagam roko. Patsak nga awan da ka sa napasamak. Bakit? Adda man din si lalaki nga bagbagak. Kat no Jack Mariro. Kasla kastoy mutlaal nga oras ti kaadda na idinaminsan. Wen nga ron, nadlaw ko matay taro ko. Ngam, kasla awan mo't panggap na sumrak diti pwesto. Kasla damot urayan na. Ay na, sapay la ko matasana pod no teatap ko. Kasla ngamin sa bali ti iwas na. Lakay, saan ta ang mabalin ahusgaan latan? Anya ti amuta no customer mo't gayam? Jack mo't hususgaan, bakit? Ngamin ti kastoy a klase ti negosyo ta. Saan narumbang agkampante ta? Masapul ti naan anay a panagannat. Sa bagay,
No kastapay laang ti iwas na aging gainton malam. Masapul siguro nga ibagatan iti security dita entrance. Rumbang laeng. Ngam sapay la ko ma, ta customer lang agpay so dayta. Diyak kaya ta may stress tagapulaan kan kuana. Di kagdanag, paliiwak ana imbag. Naanayas ti taray ti negosyo mi manang Emmy. Adu dagiti nagbali na customers mi akanayon na agsubli iti pwesto mi. Iti ababa sa rita, mangrugin arumang ay ti negosyo abinangon mi iti asawak. Manipod idin, nagbalin kami anasipot iti aglawlaw mi nga uray ada security iti entrance ti pasdek nga ayan ti negosyo mi. Aging gaadimtang ti maysa nga aldaw, nga addanadlaw mi alalaki akanayon ang makita mi ang nakatambay iti ali nga asideg ti pwesto mi. Gagangay iti agtagi kwa iti pwesto nang runa ket alahas ti negosyo mi. Diyak naliklikan ti agdwadwa nang runa pa'y tamadlaw akasla adda sa bali nga iwas ti nasao alalaki. Ngamkas na ko na ti asawak, narigat met ti agipapanlatan. Tamat si lalaki akanayon ang nakatambay di taali iti sangot ti shop. Umunagan di ti pwesto. Adaytan. Good morning, sir. Anya ka diti maipaay may kada kayo? Kita ko may di nakadisplay at agila ko yo. Ang mga namin no at magustuha kapara kan ni bakit ko. Ay, apa gusto, sir. Ado dagiti napipintas a display mi ita. Sigurado nga da magustuhan nyo para iti asawa yo. Nasayat nga rin no kasta. Kaya't kung kami na sorpresahan ni Mrs. Coquette. Kasla kabarbaro lang dahito'y pwesto yu iti dahito apas na ka. Uwan, sir. Nabit kami pa dito'y. Kaslang hinginahan mat dagiti tagila ko yo. Di kaya't ko kumakit jay nalakalaan tamang naugkurang ti budget ko. Adamot dagiti nalaka at tagila ko, mi, sir. Di ka agdanag. Siguradong ada makita yu aswak iti budget yo. Agyaman akno kasta. Sige nga Roda. Ta damot din nakita ka pagpampanunutak no gatangek. Agsubliak to langan. Ay, uwan kayam. Anya ka din nga oras nga awan unay ti customer yo tapno maasikaso da ka na imbag. Iranayo iti pangal daw, sir. Awan unay tao iti kasta nga oras. Apay, saan kayo ka din nagsarsara iti lunch break? Saan, sir? Ada kami dito'y kanila kay ko. Dagiti la ang trabahador mi ti rumwar ang mapanmangan. Iso asigurado ang maasikaso da kayo ang naimbag. Nasayat nga rin no kasta. Sige nga Rod, ading. Agsubliak tulangan. Lakay, ada ibagakan ka. May papanitan niya, An. Malagip mo ka di pagduado ang taatao iti kalabas. Diyangay ka na yun ang nakatambay iti ali iti asidad ti pwesto. Wen? Apay? Ada ka di dakis nga naramid na? Ay nalakay, customer mat gayam.
Ha? Simrok dito'y pwesto itay bigat. Kat nagkita ka dagiti tagilako tayo nga alahas. Kaya't na kano nga igatangan ni Mrs. na. Agpaiso? Sigurado ka, An? Wan, agsublinto kano nga rod, tagatangan na dinapili na nga alahas. Agiaman no kasta. Kunaklakit no niya itay ti ibagamon. Nasayat matasaan gaya madaka sa tao day jay. Kunaktumot ngamin kan ka. Iso narigat ahusgaan ti may sa tao. Ay, naimbaglaangan. Tasaan ta nagaramid iti addang kontra kan kwa na. Kumusta nga anak ko? Okay ka di matlaag titaray ti negosyo yo akas ididamaw? Wananang. At dapat dagiti aldaw masapol nga ag-overtime kami. Tadati ipapaaramid arash dagiti kliyente mi. Kaya't dangalain na dagos nang runa dagiti ma-repair. Ay, makabanog ti kasta. Ngam indikasyon dayta at talaga nga adu ti mangayat iti aramid yo. Pudno day tananang. At dapat kiti day di aldaw nga ada napaliiw mi kanaan a lalaki. Akas la sa bahali ti iwas na. Masansan kami na makita mi ang nakastambay iti ali iti asidag ti pwesto mi. Ha? Anya? Ay na anak ko. Aganad kayaw. Amang ano agpalpaliiw mo't day jay. Kat adadakas apang panggapon na. Kastamot ti atap ko ididamo nanang. Ngam nagbidutak gayam. Tay di kano simrok iti pwesto mi kunanian. Nagkita ka dagiti display nga alahas takayat na kanong igatangan di asawa na. Ha? Agsublinto ka no, tagatangan na dyan na kurso na daan na para ita asawa na. Ay, naimbaglaangan ata customer mo't gayam. Angam aganad kayo latanak ko. Agisara kayo ang naimbag. Wananang, talaga akas tatar aramidan mi ita asawak. Dawan bakit? Napanan ng aldaw dagiti kakadwata diti pwesto. Anyang iti kananta? Di mat nagbalo nak itay. Ipapudot talatan iti microwave di unag. Wan gaya man niya. Bakit? Dahil tamo di lalaki nga ipagbagam? Wan nagpaiso. Nagsubli nga umay gumatang. Naimbag nga altaw yo. Talaga kaya mga awan ti matatao diti pwesto yo iti kasto nga oras. Wan sir, napanag-lunch break dagiti kakadwami. Anya ka diti masapol yo, sir. Umayak ko magpili ka dagiti nakita ka display yo idi mayak dito Tay katanga ko ni misis ko. Ngam kas lang inginain na talaga dagiti lako yo. Saan mo't, sir? Depende iti magustuhan nyo. Siguro kanay na dakkel ti sales yo iti inaldaw. Madlaw ngamin ngagpaiso na pintas ti kasto ya negosyo. Mabit lang, sir, Taalag dagiti alas iti iskaparate tapno makapili kayo na imbag. Saanan, Brad. Basta irwar mo latan dagiti alas. Ha? Apay sir, gatangan nyo ka di amin? Saan? Hold up na ito Kandi kaya agpadlaw no di ko dati dakas ang mapasamak kada kayo. Diyos ko. Ikabilyo amin nga alahas iti dagtibag ko. Agraman. Dagiti at iti dawaryo. Darasan nyo. Uwan, sir. Basta di na kami kumadangdangran, ha? Mahasi kayo iti asawa ka. Darasan nyo rin tagaraw. Di kan sumana obrat. Uwan, sir. Sikamot babae. Irwar mo ti amin na kwarta nga dati pistuyo. Tay kabil mo mutlaan iti imat ko abag. Dati mo kahit alos pag ti banga-banga ta asawam. Agtignay ka. Uwan, sir. Darasan nito agtignay. Sir, saan? Di mo ko maipaturong ti paltong mo iti asawa. Mga pumutok na ita. Darasan nito agtignay. Di kayo sumanao.
Tarasan nyo. Aday ta. Ada amin ang di tabagyo ti kasapulan nyo, sir. Kasayaat. Hala, agpakni kayo iti day tasul iti pwesto yo. Kadigam dan dagikis wa nagparayat ang paman na tumalikodan. Tadyak agpangado amang gudas kada kayo. Uwan, sir. Uwan. Bakit? Agkalma ka lang. Dahil ititandaanan nyo, sublian kayo no agaramit kayo iti saan na may parban. Saan, sir? Saan? Basta di na kami dangaran. Tangay na alay mo dami na nakayatyo. Hala, agdumog kayo. Iti kasta, makapalawak. Uwan, sir. Bakit? Agdumog ka. Di ka natagarian. Agkalma ka lang. Ang mga nanyapay taramidan na kadata. Nakapanaw ka na niya tawaro ko. Tsaka mo, Ana. Tsaka mo. Ngam, ang talinag tapay langit ikasta lang hata. Narigatan. Ang mga nadapay na ditang agpalpaliw. Agpalabas tapay ti sumagmamano ang minutos. Diyos ko, nagtakalagat ang tinaala na siya hold dapat lakay. Sana balin, An. Tinapatagkat di na ta dinangran. Mas importante ti biyag ta. Ngam tinapukaw ka data. Anya ti ko na dagiti pulis itay ang nakapag-imbestigar da iti pwesto ta. Professional ka no da siya holdapar. Tanagturo da simbrek iti pwesto ta nga orea dapay security iti entrance ti pasdak. Naturod da talaga. Pudno gayam day di atap mo roko. Wan nga rod, bakit? Sa bali nga min at talaga tinagparik na kanyak. Idi damo pa ilaan nakita ko di siya lalaki. Noon na-report ko kumaidin. Saan ko maanapasamak ka datatikas jay? Saan mapabasulan ti bagim? Kasi itinakunam. Mas importante ti biagam sa nikwa. Oh, Saan na bale? Patsya ka masukatan tumatla ang tinapukaw ka data. Ngam no ti biag ta tinapukaw. Saanan ang maisubli apulos? puno day taan. Katrumbang agyaman talat ta iti Diyos. Tamamatak at tinarabay kan inispal na ta iti paggad iti dayda kanito. Baro abiyag na iti para kadataan. Katamo kabayat at si bibiyag ta. Adala tanam nama ang masubot ta tigatad anapukaw kadata iti nadalo sa pamuspusan. Basta agsalukag ta. Bakit? Pulos ni namnama day jay apasamak man ang Emmy. Idirimwar ti resulta ti panagimbestigar dagiti pulis. Kan panang review da kadagiti CCTV na amuan adayo laeng jenang hold up kada kami. Kat naduktalan pay asaan nga agmay maysa. Taadda dagiti naka-istambay akakadwana iti asidagmat laeng ti pasdek nga ayan ti pwesto mi. Apatsyon dagiti pulis ang nakasagana da nga agaramid iti may kaniwas iti kanito nga agkasapulan iti tulong di kadwada anang hold up kada kami. Pudno adakkel agatad tinapukaw kada kami. Ngam tilaangan pagyamyamanan mi iti asawak saan kami anadangran iti daydi akanito. Imbinglay ko daytoy apadas mi iti asawak tapno agserbi a pagadalan dagiti pada mi a negosyante. Tapno mailiklik da iti pasamak, akas iti napasaran mi. Itamanang mangrugin a dumuras ti sabali a negosyo nga imbangon mi nga agasawa. Ta saan mi nakayat asubyan ti panagalahas, gapu iti paggad a napasaran mi,
Nang runa pa'y tasikog itan ti asawak ti inauna nga anak ko. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Rocco. Pagayam a Rocco, agyaman tayo laangan iti Diyos, taawan dakas anapasamak kada kayo iti asawam. Pudno unay ti kunam anarigat ti agtalek itan a panawen. Taagraira dagiti managdakdakas nga agpalpaliiw no asino ti mabalinda a mabiktima. Nagasat kayo pagayam ko, ta saan da kayo adinangran. Adong aminan dagiti mabuybuya ken mangmangagan tayo adamag ken paspasamak a kinettel dati biag dagiti biktimada. Sapay kuma tagtultuloy a dumuras ti imbangon nyo a baro a negosyo yo. Kat kablaawan kayo, iti umadanin a panangipas nga iti asawam, iti umuna abunga ti ayan na ayatyo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Bintun, mapunas, dito'y lagi.